Naam, wandzani wangalizi ikao ngamridungao ze nyakati zinu, leo djumwa, tarehi 23 mwezi wa desambru, mwaha 2022, ngaridjihundrao harumwa omdji wa Ikoni. Ikao inu shuhuli ya mdhwahirisho. Ikao siku ya leo ngarendao na udunga harumwa le daho djitukufu ikao nde lilio linu, ili ridje rimoneseni ye levao ikao litayarishiwa rangu hunu ha bi harusi, liwaswili oha bwana harusi. Yapvo nge marahaba mendji, nyi ikao ngamridungao, ngamdjo ridunga ze nyakati zinu, yapvo nge narindjiye ili mwende mwaone levao heli ikao nde latayarishiwa ze nyakati nda zinu wizo. Yapvo nge inu shuhuli ya baraka, unono na afya, holiho ini miadi dja dene, holiho Madi Adam, ngondo na utimizi miadi yahe, dene bibi lanyu wahe, bibi Safi wa Swalihi, rangu hunu Ikoni. Yapvo nge naridunge, narindjiye, rimoneseni levao heli ikao litayarishiwa harumwa le daho djitukufu. Rimwambiyani ukana linu nde levao la Safi Swalih, ikao halitayarisha ye bwana harusi wahe, Madi Adamu rangu iho Ikoni, ikao ngalidjo waswili harumwa le daho djitukufu, ho djidjini ohahe mwanamshe wahahe, Mama Muayad, djulwa le dzina la Katerina. Yapvo nge ngamwonao heli ikao levao litayarishiwa. Yapvo nge ngamwonao le vazi tahafu ikao Madame Safi hende na ulitayarisha, ha utayarishiwa ze nyakati zinu ikao ngaridungao oha bibi harusi, Safi Swalih, ikao levao linu ngalitayarishiwao ili litekeleziwa oha bwana harusi, Madi Adamu. Ngaridjuwa ukaya Madi Adamu mengoni na wanazidjana wa Ikoni ikao wendelea ne maendeleo yaho mdji wa Ikoni, masudja. Leo ngwendo na ufurahi, ngwendo na utimizi ye miadi yahahe, dena bibi Safi Swalih, ha shuhuli ya mdhwahirisho ikao ngedjoka ye fumbili idjao ka Mungu apvendze. Leo nde levao ikao litayarishiwa ngamlionao, ye toilette, ye beauté, ne heni vazi la kiundrume, ilo pvanu ze kanzu za kipvapvo haya, ze kofia za alama ya bismillah, ze t-shirt, ze tricot samaki, ze saya, parfum kali kali, ye beauté, ndiyo pvanu. Yapvo nge, ndo tso wabushiriya heri na baraka, haswatan nde bibi harusi Safi wa Swalihi, ne bwana harusi wahe, Madi Adam, rangu hunu Ikoni Djabani. Ke rimwambia ukana unu mdji mtukufu wa Ikoni Jabal, ikao ngarimwonesao, ikao inu mbao, inu mbao, ikao ngalipangishwa wa rangu unu hadi harusi, ili sa kiswali, ikao le bao linu halitayarisha usiku wa leo, tarehi 23 wa Desemba, ili yadjere harumwa uhandisa he mdrumahe, mwanadamu. Mwanadamu, ngwendo na mtumi ze ndjema zinu, na ikao tayari ngena shajwae, ngwendo tinu, olio mwanadamu, inu shughuli ya anda, shughuli ambayo, inu shughuli ambayo, ya anda, kwa leo, na upe hale bao, le bao, le bao, le bao, leo, ana jela za saa 11, le bao, le bao, wa rangu, koeza, unu, bibi harusi, bibi safi, wa swali, ni watulishiwa, wa bwana harusi, ama ungaya wa ijijini, ijijini Manari, wa Katerini, kao, wa kao, le bao linu ngalikwenda na utekeleziwa, ye bwana harusi, Madi Adam Yaunge, bibi safi swali, na Madi Adam, ngalikwenda ya one, unono na afya, mahaba mema, mali mema wana, insha Allah. Ushirikiano mwingi. Ok, mara ndji, baanda namwambia nukaya kumwone sizani le bao linu ikao ngasi harumwa le daho djitukufu kao ndila la wana ni bibi harusi, bibi Safi wa Swalihi, kao le bao linu, au le banda linu, litayarishiwa le bao linu, kao le bao ngalitayarishiwa ura kunu ha bibi harusi, ili litekelezwa wa bwana harusi. Direction ngalijo pvehwa harumwa mraya wa djidjini, djidjini Malare, holiho mdzadze Katerina, Mamamu Ayadi, nde ulo yapvo utayarishiwa le bao linu, haulitayarisha, ye bwana harusi Madi Adam, ngamdjuwa ukaya Madi Adam miongoni na zimbinga za homdji wa Ikoni, holiho ngutimizi ye miadi kaonde na irenga, ena ye biwa, isafi, waswali rangu unu Ikoni Shangani. Yapvo nge ye shughuli inu, ngaromba Mungu baanda yandisa heri, itimu ha heri. Yapvo nge ye fumbili idjao kamkwabenze, ngadjo ka pvwadzima ili mindo hule, mindo karibu, mdru le toujours en direct, harumwa le daho la Comores Bina News, holiho yamba zinu ndjema za wana, no ndjema za mwana, kazi za ntsiha, wala kazi wa lingo zinu, ndjema za mdru hudja inde marakana, na mdji ya windji, nge mzishangiriye. Romba hirisho, ngamdjo udunga en direct, rokumbi, ngamdjo udunga en direct, yapvo nge le pvao, ngamdjo ziya pvanu, sha ngamdjo ziya pvanu ba, ngarendao harumwa le djidji, iho djidji letu, ho mraya wa djidjini, rende na ulilindia, ili liwaswili baanda ngasi hunu ha bibi harusi Safi Waswali. Eli yo Safi Waswali, ya wala Safi Waswali, ikao bwana harusi wahe Madi wa Adamu. Apvo nge ze djamaa ya salamu ngadilonana, harumwa dakika nshashi, nusu ya pvanu, ngamdjo ndjia tsena ili mwoneseni, komba liwa hauko mwaswili, ne le pvao linu, ohandu za bwana harusi Madi Adamu, marahaba. Miziki, wadzadze wenye daho warenge mna soko ayasa, na mshindo ili ridjo usaho djidjini rende la djidjini, oyo destination ha bwana harusi.